rau peb Hmoob txhua leej txhua tus. Nej puas noj qab nyob zoo thiab? Noj qab nyob zoo kawg yom, kuv zoo siab tshaj plaws kuv tau ntsib peb cov Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau hnub no, thiab thov ua tsaug yom, ua ntej tshaj plaws ces thov ua tsaug los rau Xab Mas Khoom Hmoob Thailand yom, uas yog tus muab ua kaj los mus ua lub koom haum sib tw ntxhais nkauj ntsuab ntawm no, thiab ua tsaug tshaj plaws uas lawv koom haum Xab Mas Khoom Hmoob Thailand kuj tau caw kuv tuaj los mus ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau ntawm no thiab, uas yog ib qho uas ua rau kuv zoo siab tshaj plaws. Ces kuv yuav thov los hais ib co lus txhawb siab rau cov ntxhais nkauj ntsuab uas tuaj sib tw ntawm no thiab. Kev ua meej mom ntxhais nkauj ntsuab no mas nws muaj ib lub xwb. Kuv xav hais tias lawv txhua leej txhua tus zoo nkauj tag nrho, tab sis nws muaj ib qho chaw rau ib tug xwb no ces yuav tau xaiv tus ntawd los mus ua ib tug los mus ua tuam thees yom. Ces xav qhia tias kev ua ntxhais nkauj ntsuab no tsis yooj yim kiag li, nws yuav tsum tau siv yus lub dag zog, yus lub peev xwm, yus lub siab lub ntsws tag nrho txhua tsav txhua yam. Ua ntej yus yuav mus ua tau ib tug ntxhais nkauj ntsuab mas nws yog ib qho uas loj heev, vim thaum yus tau lub meej mom ntxhais nkauj ntsuab lawm yus yuav siv yus lub meej mom ntawd li cas los mus rub lwm tus viv ncaus txhais tes los mus ua ib tug qauv zoo rau lwm tus viv ncaus li cas. Qhov no nws yog ib qho tseem ceeb uas yuav tau saib thiab yuav tau rau siab rau yom. Ces tom ntej no ces kuv kuj yuav hais ib qho lus Mis Kas me ntsis thiab rau nej ib co thiab yom. Thiab kuv zoo siab thiab nyob zoo rau peb Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais hais tias nej tuaj Nplog teb tuaj, tuaj Mis Kas teb tuaj, Suav teb tuaj los yog qhov twg los xij peem zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws nej tuaj koom peb tag nrho ntawm no thiab. Tus niam nkauj ntsuab thaum koj luag li ntxhi, nws nim zoo li koj mas nws los ib vuag, me nroj me tshuaj twb hla mov ywg nyob. Tus niam nkauj ntsuab leej twg tau nyob ze koj, ces yuav zoo li nyob saum ntuj ceeb tsheej, yog ntiaj teb tib neeg qhov chaw sov Peb Hmoob muaj coob thiab nyob thoob ntau lub teb chaws, tiam sis peb nyias noj nyias ib lub tsiab peb caug, tsis thooj li luag lwm haiv neeg. Koj puas muaj lub tswv yim yuav los pab txhim kho kom peb Hmoob thoob qab ntuj los noj ib lub tsiab peb caug zoo li luag lwm haiv neeg? Ua tsaug ntawm kuv tus kheej, kuv xav hais tias tsiab peb caug ntawm peb cov ib tsoom Hmoob zoo ib yam peb lub tsiab peb caug Koos Thej no, nws kuj ua rau kuv tau pom hais tias peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais nyob hauv Thaib teb, nyob Nplog teb, nyob Meskas teb, nyob Nyab Laj teb, twb tuaj ua ke nyob hauv no. Qhov no yog qhov uas muaj peb cov Miss Hmoob Thailand thiaj li ua rau peb lub tshav thiaj no muaj coob ntau leej. Qhov no yog qhov uas zoo tshaj thiaj ua rau peb ib tsoom Hmoob tuaj koom ua ke nyob rau qhov no. Ua tsaug ntau. Peb Hmoob muaj coob thiab nyob thoob ntau lub teb chaws, tiam sis peb nyias noj nyias ib lub tsiab peb caug, tsis thooj li luag lwm haiv neeg. Koj puas muaj lub tswv yim los pab txhim kho peb Hmoob thoob qab ntuj kom los noj ib lub tsiab peb caug zoo li luag lwm haiv neeg? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Ntawm kuv txoj kev xav, kuv xav hais tias zaum no peb yeej noj peb caug nws tshuaj lub 12 hlis thiab lub 1 hlis na yom. Kuv xav tias yog kuv ib leeg hais kom peb sawv daws noj peb caug ib hnub, tsis li los ib hlis ua ke tsis tau, peb yuav tsum sib pab hais tias noj peb caug. Kuv xav hais tias qhov zoo kuv xav kom peb noj vas thib peb caug, 31 thiab vas thib 1, es kom peb thiaj li tau hu plig, es peb plig thiaj li los, es noj peb caug es peb sawv daws thiaj tau noj ua ke. Ua tsaug ntau. Peb Hmoob muaj coob thiab nyob thoob ntau lub teb chaws, tiam sis peb nyias noj nyias ib lub tsiab peb caug, tsis thooj li luag lwm haiv neeg. Koj puas muaj lub tswv yim los pab txhim kho peb Hmoob thoob qab ntuj kom los noj ib lub tsiab peb caug zoo li luag lwm haiv neeg? Ua tsaug rau neb lo lus noog. Kuv twb yeej hais tias yog kuv ib leeg xwb kuv yeej ua tsis tau. Yog li ntawd kuv li tswv yim ces kuv yuav thov kom peb sawv daws lossis peb cov coj noj coj ua, kom peb los sib pab los sib tham es los ua ib lub tsiab peb caug rau peb sawv daws tuaj koom ua kev lom zem ua ke. Yog hais tias peb tsis sib pab, txawm hais tias yuav ntev npaum cas los peb yeej ua tsis tau. Yog li ntawd kuv xav hais tias yog peb sib pab ces yeej yuav zoo dhau qhov ces kuv ua ib leeg xwb. Ua tsaug ntau. Tus tau รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab หมายเลข Zoo siab rau tus ntxhais Nkauj Ntsuab 01 los yog ntxhais Nkauj Ntsuab หมายเลข 1. หมายเลข 1 นางสาววรังคณา ลดธนากร Paj Yeeb xeem Lauj, tus pab txhawb nqa nws yog Phab Ej Daus, nws yog tus uas tau รางวัลรองอันดับสอง Miss Hmong Thailand xyoo 2023 na yom. Ntau tes nrov nrov rau peb tus ntxhais Paj Yeeb xeem Lauj ib zaug ntxiv thiab. Ua ntej no mas kuj yuav thov caw na yom, thov caw tus ntxhais Sua xeem Xyooj yog tus los moj txoj xaiv xa phais rau peb tus Miss Hmong Thailand รองอันดับสอง xyoo 2023. Sua xeem Xyooj yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab uas tau รางวัลรองอันดับสอง xyoo 2020 na yom, mas nws los moj txoj xaiv xa phais rau peb tus ntxhais uas tau รองอันดับสอง rau xyoo 2023 no. Tus ntxhais uas tau รองชนะเลิศอันดับสอง no yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab หมายเลข 1 yog นางสาววรังคณา โรธนากร los yog Paj Yeeb xeem Lauj. Tus uas txhawb nqa nws tuaj sib tw xeem Nkauj Ntsuab xyoo no, thov ua tsaug rau lub tuam txhab los yog Phab Ej Daus ua tus txhawb nqa. Tus ntxhais Nkauj Ntsuab sib tw muaj yeej zaum no, tus tau tus ntxhais Nkauj Ntsuab Miss Hmong Thailand zaum no yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab หมายเลข Sawv daws qw nrov nrov thiab zoo siab txais tos ntau tes, txais tos ua kev zoo siab rau tus ntxhais Nkauj Ntsuab. Tus ntxhais Nkauj Ntsuab MHT. Tus twg zoo? ST 08 los yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab หมายเลข 8. หมายเลข 8 นางสาวทัดดาว เสวตวัฒนากุล Kab Npauj xeem Vaj, tus pab txhawb nqa nws yog DPS Box โดย Mister Olayan na na yom. Tej zaum nws yeej paub lawm hais tias nws yuav tau ob tug ntoo kaus mom tag tshuav nws na, nws tos lub moos kus lawm na yom. Mas tsam no nws tau lawm, nrog nws zoo siab, thov nej ntaus tes nrov nrov rau peb tus Miss Hmong Thailand 2023 thiab. Tsaug siab kawg nkaus li puas yog? Wb yeej hais lawm hais tias peb cov khab nab kam mas kas yeej muaj ประสบการณ์ siab, yeej yuav raug siab nej sawv daws. Txuas ntxiv no mus yuav thov caw Lis xeem Xyooj, Miss Hmong Thailand xyoo 2020 na yom, los moj lub moos kus rau Kab Npauj xeem Vaj, Miss Hmong Thailand xyoo 2023. Tam sim no na yom, lub VTR no mas yog uas Vaj Nij Das Coffee uas nws pab txhawb nqa peb tus Miss Hmong Thailand xyoo 2023 no na. Txij no mus nws kuj yuav tau los ua ib tug tuam thees los yog ua ib tug los pab สมาคมม้งกรุงเทพและเครือข่าย ua dag num pab txhawb nqa ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws hauv lub teb chaws Thaib. Vim hais tias สมาคมม้งกรุงเทพและเครือข่าย nws kuj tau muaj lub hom phiaj ntau tsav ntau yam. Yav tas los สมาคม tau muaj lub hom phiaj los yog muaj khoo kas ntau ntau tsav ntau yam uas pab txhawb nqa thiab pab txog peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob hauv teb chaws Thaib, pab txog li cov uas raug tshwm sim dej nyab los yog hlawv tawm kub. Tsis tas li ntawd, xas mas khoom kuj tseem pab mus txog cov kwv tij neej tsa Hmoob raug kev txom nyem nyob rau pem tej roob, txog lub caij ntuj no tsis muaj khaub ncaws pam vov chaw pw. Xas mas khoom kuj tseem pab nyiaj mus pab txog cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau pem roob thiab. Kuj yuav thov caw Paj Yeeb Ntsha xeem Laus no na yom, Miss Universe Laos nws yuav los mob ib choj dom maiv rau peb tus Miss Hmoob Thailand rau xyoo no thiab. No kuj yog Paj Yeeb Ntsha xeem Lauj, Miss Universe Laos, nws kuj muab kev koom tes tuaj ua kas mas kas kis tis mas xam thiab tseem tuaj mob ib choj dom maiv rau peb tus Miss Hmoob Thailand xyoo 2023 no thiab. Txawm li cas los kuj xij kuj thov ua tsaug rov qab mus txog rau cov thuam txhab uas pab txhawb nqa txog lub koob tsheej no thiab tsis tas ntawd cov uas muaj dej siab dej zws uas nej pab txhawb nqa txog li cov ntxhais nkauj ntsuab sib tw muaj yeej rau zaum no thiab. Txuas ntxiv ntawm uas Maiv Suav xeem Thoj na yom, nws kuj yuav yog Duas Dws Xaj Vaj, nws kuj yuav los pab txhawb nqa 3500 npam thiab. Cov roos vas no mas yog muab rau Miss Hmoob Thailand xyoo 2023 ib leeg nkaus xwb os, lwm xyoo kuv thiaj yuav lob hnub nyoog tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab saum no thiab na yom.